memahami ketuhanan sebagai pandangan hidup adalah mewujudkan masyarakat yang berketuhanan, yakni membangun masyarakat Indonesia yang memiliki jiwa maupun semangat untuk mencapai ridho Tuhan dalam setiap perbuatan yang baik yang dilakukan dari sudut pandang etis keagamaan. Negara berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa itu adalah negara yang menjamin kemerdekaan tiap-tiap penduduknya untuk memeluk agama dan beribadah menurut agama dan kepercayaannya masing-masing. Dari dasar ini pula bahwa suatu keharusan bagi masyarakat warga Indonesia menjadi masyarakat yang beriman kepada Tuhan dan masyarakat yang beragama. 2. Kemanusiaan. Moralitas. Kemanusiaan yang adil dan beradab adalah pembentukan suatu kesadaran tentang keteraturan sebagai asas kehidupan, sebab setiap manusia mempunyai potensi untuk menjadi manusia sempurna, yaitu manusia yang beradab. Manusia yang maju peradabannya tentu lebih mudah menerima kebenaran dengan tulus, lebih mungkin untuk mengikuti tata cara dan pola kehidupan masyarakat yang teratur dan mengenal hukum universal. Kesadaran inilah yang menjadi semangat membangun kehidupan masyarakat dan alam semesta untuk mencapai kebahagiaan dengan usaha gigih, serta dapat diimplementasikan dalam bentuk sikap hidup yang harmoni, penuh toleransi dan damai. 3. Persatuan kebangsaan Indonesia. Persatuan adalah gabungan yang terdiri atas beberapa bagian. Kehadiran Indonesia dan bangsanya di muka bumi ini bukan untuk bersengketa. Bangsa Indonesia hadir untuk mewujudkan kasih sayang kepada segenap suku bangsa dan dari Sabang sampai Merauke. Persatuan Indonesia bukan sebuah sikap maupun pandangan dogmatik dan sempit, namun harus menjadi upaya untuk melihat diri sendiri secara lebih objektif dari dunia luar. Negara Kesatuan Republik Indonesia terbentuk dalam proses sejarah perjuangan panjang dan terdiri dari bermacam-macam kelompok suku bangsa. Namun perbedaan tersebut tidak untuk dipertentangkan, tetapi justru dijadikan persatuan Indonesia. Yang keempat, permusyawaratan dan perwakilan. Sebagai makhluk sosial, manusia membutuhkan hidup berdampingan dengan orang lain. Dalam interaksi itu biasanya terjadi kesepakatan dan saling menghargai satu sama lain atas dasar tujuan lain, kepentingan bersama, prinsip-prinsip kerakyatan yang menjadi cita-cita utama untuk membangkitkan bangsa Indonesia, mengarahkan potensi mereka dalam dunia modern, yakni kerakyatan yang mampu mengendalikan diri, tabah menyusahi diri walau berada dalam keadaan pergolakan hebat untuk menciptakan perubahan dan pembaruan. Hikmah kebijaksanaan adalah kondisi sosial yang menampilkan rakyat berpikir dalam tahap yang lebih tinggi sebagai bangsa dan membebaskan diri dari belenggu pemikiran berazaskan kelompok dalam aliran tertentu yang sempit. Yang kelima, keadilan sosial. Nilai keadilan adalah nilai yang menjunjung
norma berdasarkan ketidak berpihakan, keseimbangan, serta pemerataan terhadap suatu hal. Mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia merupakan cita-cita bernegara dan berbangsa. Itu semua bermakna mewujudkan keadaan masyarakat yang bersatu secara organik, di mana setiap anggotanya mempunyai kesempatan yang sama untuk tumbuh dan berkembang serta belajar hidup pada kemampuan aslinya. Segala usaha diarahkan kepada potensi rakyat, memupuk perwatakan dan peningkatan kualitas rakyat, sehingga kesejahteraan tercapai secara merata. B. Usaha yang dapat bangsa kita lakukan untuk mempertahankan ideologi Pancasila. 1. Merenungkan, meresapi, dan memahami kembali cita-cita yang terkandung di dalam Pancasila. 2. Menerapkan nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara. 3. Menolak masuknya ideologi lain yang bertentangan dan tidak sesuai dengan ideologi bangsa kita. 4. Mengutamakan persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia. 5. Mematuhi peraturan, norma hukum dan norma sosial, norma agama, dan peraturan perundang-undangan yang berlaku di Indonesia. 1. Mempertahankan ideologi Pancasila secara efektif. Definisi dari preventif adalah suatu upaya pengamanan yang sifatnya pencegahan. Usaha yang bersifat pencegahan ini inti antara lain: 1. Membina keadaan wawasan Nusantara. 2. Membina kesadaran ketahanan nasional. 3. Melaksanakan sistem pertahanan keamanan rakyat semesta. 5. Melaksanakan pendidikan kewarganegaraan. 2. Mempertahankan ideologi Pancasila secara represif. Definisi dari represif adalah usaha pengaman yang bersifat penindakan. Usaha mempertahankan ideologi Pancasila sifatnya adalah penindakan represif antara lain: A. Menindak dengan tegas dan memberi hukuman yang setimpal bagi mereka yang merupakan pelanggar hukum, pengkhianat, perompakan, dan perongrong Pancasila. 2. B. Melarang paham, aliran, dan ideologi yang bertentangan dengan Pancasila. Apabila sudah ada paham, aliran, dan ideologi yang bertentangan, maka kelompok tersebut harus segera ditindaklanjuti agar mereka tidak berkembang dan mengancam bangsa kita. 3. Melarang masuknya atau berkembangnya nilai-nilai yang dapat membahayakan nilai Pancasila. Dari kesimpulan yang kita pahami, kita sebagai generasi penerus bangsa mampu menjaga nilai-nilai tersebut. Untuk dapat menjaga hal tersebut, maka perlu adanya berbagai upaya yang didukung oleh seluruh masyarakat Indonesia. Jika diterapkan oleh negara, maka ideologi diartikan sebagai kesatuan gagasan dasar yang disusun secara sistematis dan dianggap menyeluruh tentang manusia dan kehidupannya, baik sebagai individu sosial maupun dalam kehidupan bernegara. Nilai-nilai tersebut ialah nilai religius, nilai kemanusiaan yang adil dan beradab, nilai persatuan, nilai kerakyatan, dan hikmah kebijaksanaan, dan nilai keadilan. Selain usaha mempertahankan Pancasila, kita juga dapat melakukan pengamalan Pancasila. Pengamalan Pancasila ini dapat kita lakukan dengan dua cara. Cara yang pertama adalah dengan preventif dan yang kedua adalah represif. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.